Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasanan di damag winupas pasamak. Di sumbat di agtuturay kari issues. Ken kalikagong di umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tap na makipartisipar. Agkimek tayo kakailan. Tap na maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldaw ti Martes, gagingim kay kabsat 2 apo iti bulan ti Mayo 2023. Manibo di ENR Online. May danon maning kada kayo ti sabali pa aparang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dari apo di pagamyo ni Robert Berto de la Cruz kadwata iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin tapno da kami apo dagdanggay nga mangidasar kari di damdamag nga mumi apo nga manginformar ken adda ti pakasiknantay amin nga sangapada nabarat tapo kari di so amin na pagwarnakan pakairamanan ti telebisyon radyo ken ti social media ti kada ti presidente ejay Estados Unidos gagiyem ken kamsat ada na po di kita'y komento titunggal mesa, especially kani US President Joe Biden nga nagpuna nga saan kanong makasapol iti kas kani Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga partner na apo para iti pan nakaipaduras ti alyansa wenno relasyon ti pagilyan tayo nga Pilipinas ken iti Estados Unidos gagiyem ken kaabsat ya. Okay, so iti sabaling paing damag apo diti gakat kano apo ijay Senado nga mabalin nga mangipangato iti sweldo diti mangmangged di ba may sa deta kariti na indaklan nga topiko iti kalman Labor Day gagiyem ken kaabsat ada deti nagbalin na rakura kapo manibot ti Senado nga deti gakat apo nga nakay-palaunan ti pannakanayon ti sweldo diti mangmangged iti pribado a sektor ket mapagsasaritaanen diskutirin na po ijay when madiskutir to ni Senado iti sumarunong alawas iti met biyang ti Department of Labor digiti petition na po tapno maingato ti sweldo digiti mangmangged iti pribado nga sektor dandani kanon ni parwar ti wage board gigigim ken kabsat saan nga tanga dadda nga no addan to maaprobaran na po manipod iti wage board then adamanen legislated act nga mangibilin ti panakaingato ti presyo no ganaren digiti mangmangged amangan ta agregat nga mamimpinsan apo digito agpat-patrabaho gagiyem ken kabsat mapantayo iti COVID-19 gagiyem ken kabsat amuyo kadi nga umabawuten iti 17.2% ti COVID cases itintero a pagilya na Pilipinas ngumat nga to gagiyem ken kabsat so ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Plan when no panunutin na napo ti mandatory manen ning kapilitan nga panagusar iti face mask gagiyem ken kabsat so anat makunayo kapapagayam iti pan na mabali na pan nakaisublima nen iti panagusar iti face mask gagiyem gapo iti detoy panagnato apo ti COVID-19 cases pagsasaritaan tayo apo, makainuman tayo live and exclusive ti may isang sociologist manibot ti Mariano Marcos State University dita Batak City ni apo Herdy Yumol amuyo kadi nga dagiti kano job seekers agsapsapol ti trabaho ita sabsabalin ti prioridad da segon apo kaditi research nginyo swat ti Job Street gagiyem ken kamsat adda kanon nga ikong konsiderar ti nagsapsapol ti trabaho ti sweldo sweldo work-life balance ken career progression gagiyem ken kamsat so amwen tayo apo detoy nga rimwar iti detoy ngin parwar ti Job Street Philippines country manager Philip Gioca gagiyem ken kamsat no apay nga kastoy di ba ada digdi ko nada no di kalakit ka nagpilpilit trabaho adalat ta trabaho ngem di kita siguro di kita professionals gagiyem ken kamsat amin di gitoy tampok pare di may isang oras ng kampanangidano ni programa Damdamag ni Berto.
Daytoyen tinurure di agisem kari di daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Okay, tuloy-tuloy. Sa nga 12 minutos kalpasan, ti oras yung alas 12. Di kita agsapsapul ka no iti trabaho, gagiyem ken kaabsat, na kung konsiderada ka nun, na kang runan, primera, kung konsiderada apo, di kanina agsapsapul ti trabaho, di sweldo, gagiyem ken kaabsat, work-life balance, ken career progression, gagiyem ken kaabsat. Dahil tikit base apo iti Job Street Philippines Country Manager Philip Gioca. Tinasaw nga prioridad, may isabali dito igagiyem keng kabsat. Kada iti job applicants sakbay ti COVID-19 pandemic gagiyem keng kabsat. Inayon na nga nadaan ti panagbali ti konteksto ti pakaragsakan iti nagsapsapol ti trabaho gapu iti pandemya. Rumrumwar iti panagadal nga kaligagom di iti nagsapsapol ti trabaho ti maadaan ti trabaho nga adaan iti hybrid setup wenno remote arrangement gagiyem ken kaabsat. So is this epekto apo diti makungkuna nga pandemya nyo apay nga naadaan iti kastuyen nya priority di iti agsapsapol ti trabaho gagiyem ken kaabsat. So kitain na ti apo na natin kapanunutan ni Mr. Herdy Yumol may sa apo nga sociologist gagiyem kaabsat ken professor apo iti mismo nga Mariano Marcos State University ije Batak City gagiyem ken kaabsat. So no kastoy apo ti mapasamak nga ti umununa nga ikonsideram work-life balance, career progression, no career, di pa nag-develop, di career mo, gagiyem kaabsat. Then, first of all, DJ sweldo. Sabagay yung sweldo, gagiyem keng kaabsat, saan siguro nga nakaskas daaw, DJ? Ngamin na po, DJ Payla pa nagsapol mo iti trabaho, aggastukan. Di ba, dapat iti gakat, manipo dapo iti kongreso, nganuwen ken mabaling, ket may palagaan, ti wagas ti pan nagsapol ti trabaho di graduate graduado gagiyem ken kabsat ngamin na po nakadado di listaan di
nasken nga sa kadaen, nasken nga papeles nga ano di dyan, digitay sa kadaen daw, gano kasapulan da, gagayim kayong kapsat. So, ijay na po, then ikonsiderar mo, digitay nangato apo nga bayad, di magatgatang, gagayim kayong kapsat. Ano nung nga ron ti sumrek, iti trabaho, no di jay pelang pamasahem nga mapan, digitay balon mo, digitay nasken apo nga kasapulan, hindi pa nagtrabahom, ket di met makaumanay di jay sweldoem, kakabsat keng gagayem. Ayan po yung disbalance, haan nga balanse, haan nga maka-alyanar di sa pulem, kanijay gastusem, nga kaslat pa nagtalon, saan nga makaumanay dito paglakwam ka di produktom, nga igatang mo apo kadagitay ingatang mo, kadagitay inusar mo, iti pa ng patanor mo kadagitay nga produkto. Parang ganoon din yun, no siya kamang pampanunot, gagayem keng kabsat. So, madamdama po, makain naman dito ni Mr. Herdy Yumol, agyaman tayo po ka rin sumanganad. Thank you very much kay ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camilos de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Thank you very much iti TMT Construction Company, iti 48A, Kabungaan North, Lawag City. Agyaman tayo pa po, iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City. Ni Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte. Ni Ma'am Esmer Galicinao, Barcelona, Spain. Agyaman tayo pa po kaniya iti Cherry Lynch Crispy Chicharon, nga mga gata nga po iti ground floor ti San Nicolas Public Market, babayin kada Mr. Henry Vallador, kani Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador, iti Santa Maria, California, Estados Unidos. Maraming salamat Mr. Guillermo Agustin, kan Mrs. Larina Agustin, tira Toronto, Canada. Thank you very much, Honorable Mayor Francis Espirito, iti Dumalde, Giricos Norte. Mr. Ray Villanueva, Manibula, California, Estados Unidos. Mr. Jewel Siltillas, iti Maui, Hawaii. Ken kastamiten da Mr. Danny Agustin, ken Mrs. Sofia Agustin, Manibula, iti Toronto, Canada. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman na pasdek, alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti Barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti grubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digit ilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar apag titipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakikayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buya
Dagat, Blue House Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag ni cellphone number 0963 000232. Blue House Beach Resort. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita DJ filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na, then ag-mist ko igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na, Mang Robert. Ketlo barado. At ag-barado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket ada tendency na nga ag-high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi met DJ compressor no Mang Robert. Okay, 20 mesa na minuto sa po tinapalabas. Kalpasan, iti oras tayong alas 12. In line na pala nga po iti trabaho kas panang lagip tayo po panang celebrar ti Labor Day di Kalman. Gagiyem kay Kamsat. Iti biyang ti di ba di Kalman ada di damag nga ada di pending nga petition or apela para iti panakaingato ti sweldo digiti mangmangged. Gagayem kayong kamsat. Itatapo, dadeti nagbalin na po nga rakurak manipod di Department of Labor and Employment nga nang ibagaan na uno nagkunaan na nga iti aldaw ti Lunes gagayem kayong kamsat nga maiparwar iti publiko iti kabitan na panawin ti subagmano desisyon seknan ka de repetisyon tapnon ti kasta maingato apo ti sweldo digiti mangmangged iti pagilya na Pilipinas. Second ken ni Department of Labor and Employment Chief Secretary Bienvenido Laguesma idagdamak ita ada iti panangikari ti gobyerno nga sungbatan dapo ket kitain dapo ti pakasiknan dagiti makitrabaho iti pagilyantay nga Pilipinas. Even the President ada ti kasjay nga nagbalin na rakurak na apo di Kalman kas panakaselebrar ti Labor Day. Second kanila Guesma aggargaraw agmumuba po ti saritaan seknan iti sweldo wenno proseso agagiyem kay kamsat nga ada pa nakainaig na kadagitay dasar nga petisyon ti nagduduma apo nga tripartite and wage activity boards nga reto apo ket makita iti sumagmamanulaeng nga panawin. Kinunapay nila Guesma iti biyang ti regional tripartite wages productivity boards nga awan ti nakapila nga petisyon wenno mandato. Iti nalpalabas nga bulan kinunati Labor Secretary nga makumikumda po iti panang magtitipon ti Philippine Development Plan ken kastameten ti Labor and Employment Plan tapnon ti kasta adda pan nakainaig na dito po kaditay programa ti administrasyon nga madisenyo tapno masungbatan na dito apo nga kalikagom wenno anil-il dagiti makitrabaho. May bilang kunana kaditi plano ket ti inclusive growth, reduction of poverty incidence ken kastameten digiti provision nga adda maipaaya po digiti kalidad ti trabaho nga maijaya kadagiti agtrabaho. Nupay kasta kunana nga may kan iti importansya ti nasama plano
no adda digitay chapters wenno ganwat gagayem kakabsat nga saan nga nasken nga ipan apo iti alisto nga pan nakaipatungpal dapat nalinay kakabsat kay gagayem kasi amom no kwa iti trabaho saan lang ni makitrabaho ti konsiderar mo ore ni agpatpatrabaho malagi apo di inuman tayo di kalman kani apo Rizal Viejo ti sales marketing and sales officer ti may isang hotel nga kunana no kadagitoy nga aldaw base di parang kita na apo ti sitwasyon di kumpanya daw no hotel da narigat nga ipaay na ti nayon nga sweldo kadagitay mangmangged gaputa umungungar kalpasan na po tinagbalina nga negatibo nga epekto iti negosyo iti pandemya gagayem ken kaamsat so DJ apo ti kapanunutan wenno makitkita ni Apo Rizal Viejo gagayem ken kaamsat no bay kasta inpeteng ti Department of Labor nga tinasaong nga plano gagayem kaamsat ket maipayan ti importansya babaen iti wage board inayon na pa nga ti Philippine Development Plan ket nakalinyan gagayem kay kaabsat para iti 8-point socio-economic agenda ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kabayatan na, kinuna ti sekretary nga adda ti sumurok kumurang sa nga ribo nga employer ti nakipaset ti job fairs babaen iti Department of Labor kaya dati 120,000 nga bakante nga trabaho iti pagilyan Pilipinas. Adan sa 600 apo nga naipaayan iti on the spot nga naipaayan ti trabaho iti kalman babaen kariri job fair nga inyuswat apo ti Department of Labor. Kada job fair ket makitkita no imano digitay mapunuan ken no apay nga rumbe nga makumpleto ken saan nga maikan yen sigida digitay agtrabaho iti tsansa kadigitoy nga bakante. So DJ apo tibiyang ti Department of Labor any day kadig masungsuad nga aldaw rumwaren apo ti desisyon ti biyang ti wage board sikna na po kari repetisyon mainaiga po iti panaka ingato ti sweldo dagiti mangmangged kang runan na iti pribado sektor gagayem ken kamsat idjemet Senado apo nayon na sweldo pa laing panakaingato ti sweldo nakasagana kanon nga mapagdidebatyan when tratar babenti Senate Committee on Labor, Employment and Human Resource Development nga detikit idadauluan ni Senator Jingo Estrada iti masunga dalawas Mayo 10 DJ session tigakat wenno gakat gigiin kakabsat wenno linteg nga mangurnos iti sweldo apo digiti mangmangged iti pribado ken sabsabali pay nga sektor kabilang dito iti gakat nga panaka-repaso ti agar-ari nga alagaden ti panakaingato ti minimum wage panakaipaay ti 150 dito sa salita kay Kalman 150 pesos across the board wage increase maamendara na po ti Wage Rationalization Act tapno maingato ti dusa dito saan nga sumurot iti anyaman nga linteg wenno bilin papno maurnos apo ti wage rate dagiti mangmangged. Second ni Senator Estrada gagayem kay kabsat okay na. Okay, ada na po itilinya tayo ni Apo Herdy Umol, manipo na po ti Mariano Marcos State University, gagayem kaabsat pagsasalitaan tayo apo diti pakaseknan na digitay job seekers gagayem kay kaabsat nga ipangpangruna da kanon apo nga kitaen DJ DJ sweldo gagayem kay kaabsat deti ket rimwar kalpasan apo diti pandemya. Okay, Mr. Umol sir, thank you very much itited mo nga gundaway nga makaintumanda ka live and exclusive ni programa tayo damdamag ni Berto. Okay sir, so anat makuna tayo kadagiti ni parwar ti job straight nga DJ sweldon ti numero 1 when umununa nga ikon konsiderar dagitay agsapsapo iti trabaho Apo Umol. Yes, Bombo Robert, I think idi pa man dito talaga iti may nga major consideration. Ita lang medyo han na mabainan dahil iti job seekers nga mangintuod numero talaga iti sweldo da kalita nga trabaho.
So before ngamin kasla nakababain no sa ludsudem no mano iti sweldo no nga kasla ti priority growth kada experience ngamitan kasta nga ro din pwes dito nga research iti job street. So aw met dakas na dito pang Robert gabuta that's the reason why we get into jobs so we can sustain ourselves. But hamet lang ang data ti rason na. May sa kadagiti rason. Bombo Robert, initially, you look at the salary, but eventually, there are other factors such as, are you happy with the job? Do you feel motivated? Are you able to use your talents? Kasi, una pa yung dakil iti mauawaton, DJ millennial, kasala nakadagdag senton iti saka na nga magna kapan iti trabaho, no hanga naragsak iso nakadj nga trabaho. Okay. Okay. So may saka digiti na inaiparwar pa dito work-life balance kun ano toy, career progression apo yumol. So dito kasla pagibasbasaran ti Job Street Philippines Philippines country kun ano toy, dito kasla nag-value dito nga panirigan when no prioridad dito agsapsapol ti trabaho after the pandemic apo yumol. Ano pa kun nato Dito work-life balance, Bombo Robert, saka mo lang amin maaman dito, no, adda ka dito nga trabaho. No, demanding na una dito ka trabaho, stressful na unay, mabaybay amang iti pamilya, kaya iti personal nga biyag mo. So, timahon ko na nga dapat balanse. So, later on, makita if it fits you. Career progression met Bombo Robert, dead end ka dito trabaho, adda ka di pa'y pagkatwam. Kas pagarigan, ado dagiti call center jobs nga kun ada nga dead end nga sa limitado iti growth da. So mabaling nga nga ato iti sweldo ngem nagpatinggamet agsaltek dan. Dagiti nga konsiderasyon Bombo Robert, these are not new, no? But I think the millennials are just now more vocal about no ano iti kayat da iti may nga trabaho. Ngem paiso nga naka-apekto dahito i pandemic kadagiti prioridad. Dagiti millennials kaputa nga rod ta nakita tayo nga life is short, we all are vulnerable, delikado gayam. Mabaling nga mapukaw amin nga iti pamilya iso iti agbati. Iso nga adu pa yan dagiti work from home nga trabaho tapnon maikanda iti oras met ken oportunidad nga magipagbanding iti pamilyada while working. Okay. Okay sir. So DJ kastoy nga ikong konsidera digiti agsapsapol ti trabaho. Saan niya ta nga mangi-contribute dito iti mas naging ginad nga pan nakayempleo digiti Filipino? Mr. Yumol. Hamet, Bombo Robert. So kas parehan iti work-life balance. Nung mabalin nga iti trabaho latan ket maubra iti balay, mayat kumamet. Di kumpanya hangag bayadan iti aircon, hangag bayadan iti nangato nga bill ti kuryente kaput adda dala babalaydan. Haandan nga agrenta iti nakadakdakkel nga building for the space. Kasi iti nga rod bukod na nga pagtainganan iti pagtrabaho. So dagiti nga masave da, mabalin nga ison iti panglayan iti sweldo, dagiti work from home. Ngem agpais na Bombo Robert na especially dagiti college graduates, itong minimum wage jobs hanlaunay nga enticing para kadakwadan. Kasla idi nga urean na Sir Rekem, no? Maybe because we also have higher needs. Dagdakelan dagiti gatad iti kayat nga gatangen dagiti millennials. Sagmamano iti cellphone itan, sagmamano dagiti laptop nga masapol da. So no iti pasweldom ket 400 a day ket ka sa tagibasten da talaga detan. Thankfully Bombo Robert, Apo Robert, adu dagiti opportunities in the internet nga mabalin nga pagkakitaan. Mamati ka ba na saan, Sir Robert? Adapay dagiti takdakkelen iti income da ngem da kami nga professor.
Kasi ag ubradat internet, ket adu dagiti racket da, no? Tilang masapol, agornong da kasi job security might iti problema kadeta. Kasla iti regular nga employment nga at the security of tenure mo dagiti nga racket dakkel iti maalad nga kwarta. Ngem medyo delikado haan nga permanent nga trabaho. Okay. Okay, na-cite you digiti magatgatang to include services siguro. DJ nga nagbalin nga priority digiti job seekers, yad adaptar da lang iti agdama nga sitwasyon ti biag or lifestyle. Gapo iti kangaton digiti magatgatang to include services, Mr. Yumol. Yes, Sir Robert, kasi nagbasa da iti nakabaybayag nanayon ang pa iti 2 taon iti K-12. Tapos handaman lang makagata iti kahit nga gadgets when alikamen. So parte amin daytan no apay nga nangyan na iti lifestyle dagiti ububingitan. Kasi sa Robert mano iti kapen bueno dagita milk tea Okay. almost 200. No minimum wage kay di 400 di pa good what is sweldo mo napan lang iti kape. So, kasi Sir Robert, ngam siya kahit kurat at 3-in-1. Jay, tagsi 6 pesos. Kaya dagiti ububing itan, talagang medyo nagastar da, Sir Robert. Okay. Okay, so sir, okay. So kada gito nga al daw talaga nga DJ ti parang isudat ng TED ka DJ rule nga kayatdan niya sir kana trabaho. Ana ti mabalin nga epekto na kaditi employers when no agpatrabaho kumpanya di kastoy nga line of thinking di ti agsapol ti trabaho apo Yumol. The challenge para kadagiti ang tagikwa iti kumpanya is to make the job more challenging para kadagiti millennials. We're talking about Sir Robert dagiti nakagraduate iti college ka talagang kaya nga umangat. Ingam amin makagraduate iti college. Oo. Isuda nga ta siguro iti mas komportable nga minimum wage about dagat amo damit nga pa iti degree da. So agornong dapay lang tapno makapagbasa da. Ngem amam Sir Robert adapay dagiti hanga nakaturpos iti college or high school nga dakkel iti income da no online jobs iti pagsasaritaan. Ngem no dagitoy makon ko na nga regular employment akit talaga nga agsarak da iti nangat nga to ti pamay-anda mapanda jay Manila ket amo tayo meter adto ti agiin magaw trabaho jay Manila no handan to pay la Marnek mapandan iti Balasew Taaw iso nga nakadado iti basa man iti Australia mapan Canada tapnon mas ma-afford da iti lifestyle nga kayat da quality of life nga kayat da sa Rome. Okay. So meaning to say natataon yung mga digiti petition to include legislative act in line iti wage increase apo Herdy. Alakat dagiti nga legislated wage increases regular met nga mararami dagiti Sir Robert ngem usually kasi this is just to raise the minimum wage. Hantay met mabaling nga ingatong nakangataw iti minimum wage kasi malugi met dagiti negosyo nga talaga. So especially dagiti rank and file na entry level talaga nga agubra iti frontline work when agubra iti clerical job samet mabaling nga ipantay mo talaga kadagiti na atong sweldo hamet ma-afford iti negosyo. But ti makunak Sir Robert masapol regular talaga iti legislated wage increase kasi ngumat iti magatgatang kabut inflation rate. So dijay magatang iti balor sa gasot idi tatan balor 120. So ada deficit mga 20 pesos. So gusto laing masapol may adjust sa sweldo Sir Robert. Okay. Sir, thank you very much and congratulations iti Mariano Marcos State University kaditi passers yo kaditi naglabas nga licensure examination. So expected ti panagdagsa ti adu pang estudyante gapo kadito nga mabalin nga promotion ti universidad Apo Yumol. Thank you so much Sir Robert. Nakita mo kanay nga number 1, kanay nga top notcher and the best of all is 0 peso iti baybayadan da libre regalo dagiti tao. Thank you so much for your support always, Sir Robert, and good luck. Okay, maraming salamat, Mr. Herdy Yumol.
Okay, dili po ni Mr. Herdy Yumol, manibad po may sa sociologist coming from the Mariano Marcos State University. Gagiyem kay Kabsat nga talagang digitay nakipag-examine na po, kaditay licensure examination da, together with the bar, gagiyem kay Kabsat, ado digitay top notchers, especially dito kaliplipas po nga licensure examination for civil engineering. May isang taga-paway at top 1 gagiyem kay Kabsat, De La Salle ken Mariano Marcos State University. Hindi nag-top 1 gigiyem. So, nukit kita ito, jay panirigan ni Mr. Herdy Yumol, gigiyem kay Kabsat, dakkel tinagbalin nga epekto ti inflation. Para kanya ka, di pa nagngato. Hindi nga ti may pagpabasula po, no apay nga ngimato ti inflation, not only in the Philippines, saan lang iti pagilian tayo nga Pilipinas, but worldwide. The other day ni Mr. Buddy Bernardino, may isa po nga dati kadwa tayo, iti Bombo Radio Philippines, nakabakasyon from United Kingdom. Ijay apo ko na, talaga dakkel ti nagginaan met apo iti magatyatang. Dapat iti friend ko apo from New Zealand, makasarsarita kita no ti damdamagik no ano, adu iti time ni agchat or agtitinawag, New Zealand, in Norway, ijay Norway apo kada na may suswat nga dialogue, iti nagbetan ti gobyerno, the employers and the laborers, gigiyim kamsat tapno laeng agmatch, DJ maipaay kadakwada nga sweldo, gagiyim ken kamsat. So nukit kitain tayo, talagang ti ababa nga panakailawlawag na no aping nga DJ ti numero 1 nga puntirya apo digitay agsapsapol ti trabaho gagiyem kay kabsat anan nuem nga rod ti mapan agtrabaho kasla ka digitay agtaltalon kurak manen nga digitay agtaltalon ket inretiradan nakagtalonen po landlord awan pay mayabang ko kengka awan pa'y maparwar ko nga umisong nga punak. Ano ti serbina nga inak ilumlumlum ti bagbagik ije pagtatalunan. Yun yung So parang ganun din, di kita graduado. Gagiyim kay Kabsat. No, teko na ni Mr. Yumol. Nagbasa that high school, mano nga tawen ti high school kasi at the K-12, gagiyim kay Kabsat. Sadan to nagbasa ti 4 to 5 years nga kurso. Ket deti nga rod deti nga rod daily allowance dan, deti gastusen da. No kasla ko makadakam dito ayan miya ket no awang bukod mo alugan, 2 rides ka gagiyim Kabsat dito from our barangay aging gana ijay pag airport road 1 ride di giant tricycle aglugang kanto ti pampasahero nga jeep maki or another tricycle kapag pick up di tricycle 2 rides di giant ingana ka di sentro ti lawag when no alay iba ipo kan ti point of point of di pagdiskargaan ni lugan nga di sango ti Capitol. So from the Capitol no mapangka ket adayo pa ila di pagtrabahoam gagiyem kay Kabsat akit dakkel apo 3 rides kan gigigim kay Kabsat 3 rides na yon di kita nga ro din sa syudad kasla ko Metro Manila dapat 4 rides Kabsat ken gagiyem so nga medyo di naging babasa kay Manila si kahamaki no ti parbangon ni di sa paek ti agreeing agkirog akon ti inapoy then mga anak pag naekto di jayen ingana jay dibe sumaruno nga pagluganak tapnon ti makasibak ganun Kabsat so datta nuem nga rod unay mangkit di na napintas di position napintas di trabaho nga maited keng ka no saan met nga akma DJ ganarem ka DJ gastuem tapno makadanong ka ije trabaho di ba maki so siguro DJ tinangiduron kadagiti job seekers when agsapsapol ti trabaho nga priority da nga ikonsidera gagayem kay Kabsat DJ ganaren when no sweldo da sakbay nga awate da siguro kahit kahit tinawagan na, okay, tawagan ka to, i-submit mo kami nga requirements gigiyong Kabsat di pagtrabahuan nadamag mo meten no manut sweldo kakabsat dakpela ti trabaho apo diri ti aplikante nga
main-interview mi ket manunukwat sweldok sir kunada ket nababa ko nung ket tunukwan dag subsublen. Wenno saan patuludam ti communication may kagreporten mangrugi ka naanen ano umayen gaputa DJ siguro ti panunuten na o let's say agkaseran to apo dete daily nga kanen na maki dete ano na sanan to pela ammo ti uminom maki di ba? So nga, nunaduma po ket talaga nga saan mo nga mapabasol. Uri, addo di kita yung mga ibagbaga nga, no, agpilpili ka trabaho, agit awan na, awan ti makam. Di ka nga nagpili, no, di met makaalyanar, di iuperdaking ka nga sweldo, kadi di ano, uri pa minimum, no talaga nga madi na maalyanaran, di inaldaw-aldaw nga ano. So dati apo ket ba, mabalin nga epekto apo dito pandemya, together with gubat nga mapaspasama apo ti different parts iti lubong kakabsat keng gigiyem nga dagiti apo ti nang down iti ekonomiya ti tunggal pagilyan gaputa ngimato apo digitay magatgatang together with services kakabsat ken gigiyem. So saan tayo nga mababalaw digitay job seekers nakaslay din nga tayo pagsasauda ket napili ka nga minti trabaho kunada ay kita anang aron do di ka napili ti trabaho gagiyem kay kamsat aglalo no saan nga umanay saan na maka umanay DJ rukod DJ ganarem DJ sweldoem ka DJ inaldaw-aldaw nga gastuem tapno mai-render mo DJ serbisyo mo no trabaho iti maysa nga kumpanya o no maysa nga pagtrabahuan. Okay, so dapat apo sapay ta masolusyonan ti gobyerno digito apo tapno ti kasda natartaray apo ti pannakayemplyo kun nakita ket hanga-tanga deti ket maysa ka digiti tubeng para ti pannakayemplyo ti adado kun parang saan ti sungbat ni apo herdiumol ngem no siya sorry to go against kadeti speaker ko gagihim kabsat or inimbita na ka ngem may sa data gagihim kabsat lalo digiti kumpanya nga nakais-stricto apo ti ano sadan tumit di maited ti gusto nga dakkel nga sweldo pangrugyan nga sweldo dagitay makitrabaho wenno aplikante ti trabaho. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputa na sayaat ken manakigayem ti agtagikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto balipatan na parang titipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan the Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Congratulations gagayim kay Kapsat hindi nangabak kaditi kaudyan nga weekly draw ti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza papagayam. So padaanan nyo apo diri sumarunpay adapay na bati apo nga upat nga weekly draws tayo nga pangabakan nyo apo kaditi weekly prizes tayo. First prize imported goods, second prize imported goods, third prize imported goods. Ken kastamit na po sangapulo dito mabunot nga umawa ti consolation prizes nga sag 200 pesos. No
kasano ti magipartisipar iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza awan sa baling aramidin nyo apo easy tapno ikan nyo ti gundaway ti bagiyo nga mga bakar iti dadakkel pa premyo no plano yo apo wenno mapang kayo iti beach dita Barangay 37 Kalayab Lawag City awan ti adu nga likulikon diretso iti Blue House Beach Resort gapo na tunggal maakupar nga cottage wenno maupa na cottage ti Blue House Beach Resort insigida maikan kayo apo ti may isang Blue House t-shirt plus dakay amin nga nagkukuyog manipod kaubingan naging gana ti kataingan saggagaysa kayo amin na po nga raffle ticket ti management ti Blue House Beach Resort para di Blue House Beach Resort Promo Bonanza. DJ ticket, DJ stub na isurat yo apo, DJ nagan yo, kastamit ten DJ address yo, ken DJ telephone number yo, CP number. When ori landline no iso ti adda gagayem kay kabsat. Then DJ stub i-drop yo apo ti Tambulo. Laglagi pen yo into no Mayo 31 Grand Draw ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. First prize, 10,000 pesos. Second prize, 7,000 pesos. Ken ti third prize, 5,000 pesos. Ken adu po nga consolation prizes. Dato ikatas paragyaman na po ti management ti Blue House Beach Resort kada kayo amin nga mapmapan agpaspasyar wenno agupupa kada ti cottages da babaen kada Mr. Rexy Buyat ken ni Mrs. Nancy Buyat. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kuati na pintas nga pinangi kuati lugan ket dapat nga dadaya rina di airconda. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months. No kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masupatan tatlong kastama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi may DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tatlong kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket at tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Okay,
Okay, tuloy-tuloy. Dapat nabatbati in minutos kasangwanan na po. Ti oras tayo nga alas alauna. Itang malim. Medyo parang may problema sa internet. Gagayim kamsat. Gagayim. Ngimato po ti COVID-19 positivity rate. Iti Metro Manila iti 17.2%. Aging gana iti Abril 29. Wano sipo wano nagpatingga iti Abril 29. Segon iti Octa Research Fellow Guido David. Dati katrakurak na po iti dito yung aldaw. Ti agdama po ng current positivity rate ket halos nagtriple ti ideal threshold ti World Health Organization para ti positivity rate nga 5% gagiyim kabsat. So from 5% nagbali na 17.2%, triple ang nasurok gagiyim kabsat. Kabayatan na ngimato pa ti positivity rate ti talo nga probinsya kas ti Camarines Sur 39.7%, Simaruno ti Rizal 28.5%, Cavite 28.1%, yan di Laguna 21.2%, mga nearby provinces iti Metro Manila digito ya po naka-record met tinangato nga 5% positivity rate ti sumagmamanopay nga major provinces kakabsat kay gagiyam. Kabayatan na ti nationwide positivity rate met ket 15.2%. Nangat nga to apo ti Metro Manila 17.2. But Metro Manila alone dijay na isama dito yun iti nationwide nga 15.2%. Nagpatinggay di Abril 30 dito apo nga pagrukudan. Imunan niya yung pasigurado di publiko nga awan ti rumbeng nga pag danagan ti umili gaputan nagtali na admit nga nababati health utilization rate dito pagilya na Pilipinas. No pay kasta ilaluwag ni Presidente Bongbong Marcos Jr. nga idikalman nga mabalin niya nga agbalin manen nga rekisitor wenno rekisitos ti gobyerno apo ti panagisuot iti face mask gapo iti umadado nga infection iti biang ti COVID-19 gagiyem kamsat base apo iti sabaling bangir ti damag panplanwen wenno pampanunutin ti gobyerno ti posible nga panakaisubli ti mandatory nga panagiusar iti face mask daytoy ket gapo iti ngumatngato nga kaso ti COVID-19 kaabsat ken gagayem daytoy ket damag from the office of the president wenno manipod ken Presidente Ferdinand Marcos Jr. Gagiyem kang absat. Namnaman ti gobyerno nga saan nga ngumaton ti kaso ti COVID-19 iti pagilian nga Pilipinas. Dere exact word niya po Presidente we might have to think about it. Kung panunutin tayo ano talaga ken no kasapulan nga maisubli apo DJ face mask panagusar ti face mask gagiyem kang absat. Gapo iti dumagdegdeg wenno ngumatngato nga bilang apo ti COVID-19. Kinunapay ti Presidente nga rumrumara nga rumbeng nga maipursigi at ipanagpabakuna tapno makisayan nga madaan ti infeksyon aglalalo ket aglalalo ko na ket makigidgidan ti panagpudot ti panawen gagiyem ken kaabsat. Sigun pa ti Presidente masadadda nga kumapsot ti naturalesa ti bagi ti tao gapu iti napudot ken alisto nga kumpet ti COVID-19. Ayun so alisto gaya mapo nga kumpet dito nga virus no napudot ti tiyempo gaputa nakapoy ti resistensya ti bagi gagiyem kabsat iso nga alisto nga makapitan ti tao. Inayon ti Presidente nyagit kitain na ti nagbalin nga opinion ti interagency wenno ti agbalin nga opinion ti interagency task force IATF ken ti Department of Health may naigi mandatory manen wenno pa nakaisubli ting kapilitan na panagusara iti face mask. Imununan nga in rakurak ti Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Berhere nga ti panagnato ti positivity rate ket gapo kadi sumagmano nga salic factors may bilangin dito apo ti mobility ti populasyon no holidays kastamiten iti bilang ti tao nga mga alaala iti COVID-19 test gigiyem kamsat when kadigiti nga aldawin na po ket saanen nga maliklikan ti
garaw ti tao, especially di kita long weekends kita gagiyem kay kabsat mapanda ka din sa baling nga lugar, agpaspasyar wenno family bonding, kada kita na-open baro nga na-open ang pagpasyaran, resort, restaurant, ken sabsabali pay kakabsat ken gagiyem no adda di kita may anatatan affair kasla ko mapakasar, pabunyag, minatay hanakasla idin nga malimitaran ti tao, even the church already tay indoor places nga pakangayan ti dadakila po nga panagtitipon na hanakasla idin nga below 50% or 50% kaya di total capacity na gigiyem kakabsat di kita opisina papanan awamiten dete one seat apart wenno pagbabaitan di agtugaw pwede dan nya isu nga DJ ti pampanunuten wenno kitkitain na po ni Rosario Berhere ti acting Department of Health Secretary nga rason no apay nga adda ti panagnato apo ti positivity rate may panggip apo iti COVID-19. So para kada tayo iparparwar tayo digito apo nga reports nga agga po verified reports coming from the Office of the President, Department of Health, IATF, gagiyem kay kamsat tapnon mainformaran amuan tayo apo digitay maamuan tayo digitay rumbeng nga annadan wenno salidaan tayo salakniban tayo ti bagi tayo kenti sa bali seknan apo iti detoy saan tayo nga palubos nga agsubli nga kasti ka iget ti napalpalabas nga tawen gapoy di COVID-19 ti lugar tayo nga ammo tayo apo nga nangitunda iti panagrigat ti tunggal maysa gagiyem kay kabsat aglalo ka digitay nakukurapay saan lang nga deta apo ti kaadu digitay natay ti kaadu digitay pimusay gapoy di detoy nga makapatay nga virus wenno kumpet kada tayo kakabsat kay gagiyem. So panangrugi na pa lang dapat mainformaran tayo dapat adda digitay informations tayo na po adda digitay maidanong kada tayo na nga pagpampanunutan ka mabalin nga pangadawan tayo kada digitay necessary moves tapnon ti kasta maliplipan na po ti dakes manen nga epekto ti COVID-19. Okay, awanin na po. Oy, okay ba yung natin or okay. Ladingitin mi apo bahat saan mi nga maidanon ti programa ti napalabas. Gapo kada ti sitwasyon apo ti signal tayo. Iti dato yung gundaway. Okay, dato yung ti programa Damdamag ni Berto. Ito'y pagayamyo Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin ti Natalie Naay nga malem ti Martes papagayam. Agyaman kam tin kay panagdingeg ken panagbuya.